Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Notun video te welcome back kuri ase. Moi Gengbong Naga ase, bishi manu para moi laga naam pronunciation lobole napare ena koi thake, etu karne moi para tak toh moi yad kura time te moi laga naam bi kobole try kuribo etu koi ase. Aji laga video toh koile mane bishi important ekta ase, aru etu moikhan jani kena thakile bishi bhal ase. Aru apuna khan ke firstly request kuri ase, kiman yate moi laga viewers khan, family members khan, jawan chokra chokri khan sai ase, especially apuni khan kunba najani kena thakibo pare, etu khan karne koi di ase. Sob toh eki nohoi, hoile kunba toh najana manu bi thaki ase, etu khan karne koi di ase. And then apuni khan comments kuribole mon jai ase koile toh video shuru para last tak sai kena comments kurile bishi bhal ase. Kunba toh koile adha adha sai kena he comments kore, ena hoile toh video aru comments toh namila hoi jai na, etu karne etu bi koi di ase, video bhal para hunibo karne. Aru ekta labh toh apuni bi moi bi pabo, moi biswas ase. Kun manu para bi problems toh lobole mon nai, kun manu bi future biya toh lobole mon nai. Moi youth khan ke ekta duita encourage kuribole mon jai ase, mane olop moikhan sharing thakibole mon jai ase. Sob karne nohoi, hoile kun nabuji na thaki ase, etu khan karne ase de, morom para apuna khan ke etu koi di ase. Direct koi dibo, youth khan, jawan chokri chokra khan sob laga hath te phone ase. Aro ketia apuna khan laga status sabo, apuna khan gussa hoile bi status te phat jani jai. Maiki logote maiki mota break up kurile bi phat jani jai status sai kena. Aro apuna khan biya words khan likhe, nichu laga ghor manu ke gussa hoile bi, nohole boyfriend girlfriend ekjun ekjun ke, nohole nichu laga friends khan logote gussa hoile bi status te apuna khan bhorta save kurina tate para manu jani jai. Khushi hoile bi aji toh apuna khan khushi ase koina jani jai. Toh moi etu khan kobole mon jai toh koile, enika bhabi sabi, enika likhia toh koile bhal ase na nai? Aro photo khan bi shadi toh hua nai, hoile bi ekdam shadi hua khan laga photo khicha nishina, boyfriend girlfriend toh koile khichi kena upload kuribo, status te dalibo, nohole Facebook khan te dalibo. Enika toh koile etu thik ase nai, nijor para janile bishi bhal ase. Aro moi laga hisab te toh enika pura toh koile sabole olop biya dikhe na. Kile koile apuni laga status te toh ama baba para bi sai kena thakibo, ghor manu para bi sai kena thakibo, didi, kokai, buni khan sob para sai kena thakibo. Toh apuni enika thaki kena etu maiki ke loa nai, nohole mota logote ja nai koile toh sorom kotha ase nohoi. Status te misa misi ekdam photo bi alag, normal te khicha nohoi na, alag ekdam ajali toh na enika khicha khan bi thaki ase. Toh etu khan toh moi kobole mon jai toh koile enika nakurile bishi bhal ase. Kile koile aji chutu para ama baba ke respect nakura laga, nohole ghor manu ke respect nakura toh, dangor manu ke respect nakura, etu toh koile future te bishi dangor problems ulai jai. Maybe family laga hobo pare, nohole alag alag te enika etu khan respect starting para he respect kurina shuru nakura karne last te dangor problem ulai jai. Etu karne yate youth khan kiman jun sai ase, sob manu biya ase enika nohoi, bishi manu bhal kurina jana manu bi thaki ase, hoile kunba toh najana manu bi thaki ase. Etu karne apuni laga mon toh ki ase through status para na, etu bi WhatsApp laga status para jani jai. Aji toh etu manu toh koile tai mood off ase, nohole etu manu toh koile tai khushi ase, nohole etu manu toh koile tai la boyfriend logote, girlfriend logote, nohole kunba logote jhagara ulai ase, jhamela ulai ase, problems ulai ase na, through status para dikhi loi. Khali youth khan ekla nohoi, bishi dangor manu khan bi enika kura laga dikhi pai ase. Etu karne moi kobole mon jai toh koile, nijor laga mon toh koile status te dikhibo pare ase ajali de, kile koile tai toh etu kuri ase, tai enika laga type ase koina through status para jani pai ase. Etu karne moi especially youth khan opor te kobole mon jai toh koile, eku nohoi, alag photo khan upload nakuribi, nohole etu nakuribi laga moi etu kotha nohoi, hoile bi especially boyfriend girlfriend laga side te ama baba khan ke, nohole ghor manu logote, nohole nijor laga bosti manu khan logote olop respect kurina enika thakile apuni khan ke bi manu para respect kuribo, aro apuni khan bi aha laga din te eku problems nolabo na. Kile Bible te koise toh Ephesians chapter 6 verse 1, 2 and 3 tate eman bhal para likhi na ase. Ama baba la kotha manibi na. Bible te eni likha nohoi toh. Ama baba la kotha mania tu he, ama baba la kotha ke bhoi kura manu tu he bhal hobole ase toh na. Aji chutu para ama baba la kotha namani kena shuru hua karne piche te future te dangor problems ulai toh na. Etu ase, etu karne kun manu para ama baba la kotha manibo, etu tu koile Isor la kotha mania ekta ase. Etu karne aji apuni para bhabana kurina misa misi enika social media te hobi, Facebook te hobi, enika Photo khan toh specially nahalishe koile bishi bhal ase, specially youth khan nimite koi ase. Shadi hoi jaise takhan karne toh eku nohoi hoile bi youth khan ama baba para apuni ke education dibole karne rakhi ase, nohole kiba ekta hope kurina apuni ke rakhi time te apuni laga photo khan, apuni laga biya kotha khan status te save kura khan dikhi hoile toh ama baba la mon te bi mon khushi nathakibo pare. Etu karne aji manu ke respect nakuri kena start kura, ama baba ke yad nakurina shuru kura toh hoile last te etu la ending toh hoile bishi biya hoi jai. Etu karne etia para ama baba para ki bhabibo na, moi la ghor manu para ki bhabibo na, nohole dada didi khan para ki bhabibo na koina bhabana kurina bhoi lagi kena chola manu, bhoi lagi kena boha manu toh hoile etu la future toh hoile ketia bi biya nohobo koina etu koi di ase. Hunia khan opor Isor bless kuribo. So thank you. God bless you. See you in the next video. Bye bye.